Са исахәаԥшыз акыр шәыгума, ахәшәқәа, аҳақьымцәа, амедсестрацәа иҟарҵо акыр шәыгума? Урҭ зегьы ҳрыкәыхшоуп, арҭ иҟарҵо ҟазо уаҩ дҳамбаӡац Аԥсны. Зегьы ыҟоуп, ахәшәоума, вниманиеума, зегьы рыла, зегьы рыла ибзиоуп. Шәгәабзиара шԥаҟоу, акыр ҵуама ара шәышьҭоижьҭеи? Иахьа сылырҩаауеит сара. Агәабзиара шәымазар? Ааи, ааи, сымоуп, ҭоуп. Абжьааԥны аҳақьымцәа ракәызҭгьы ачымазцәа ирылсны ргәабзиара шыҟоу еилызкаауаз иахьа аминистр инеира апациентцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Араҟа ахәышәтәра иахысуеит 44-ҩык ачымазцәа. Урҭ ргәабзиара ашәарҭара иҭагылам, фҩык еиҳа ихьанҭоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы ахәышәтәырҭахь идҵаало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәаҩуп, аха урҭ зегьы ашьҭаҵара рҭахӡам. Егьа ус иҟазаргьы, ари ахәышәтәырҭаҿы аҭыԥқәа зегьы ҭәуп. Ихьанҭаны иааиуагьы ыҟоуп, зынӡак саҳауа ззымхо ачымазцәагьы ыҟоуп. Иҟоуп, нас, еиҳарак, нас, ишәоит, убыс цәгьала иҟалар ҳәа, заанаҵ иаауеит, убыс ала ргәы иаанагоит, заанаҵ абольницаҟны ушьҭалар иаҳа уеиӷьхоит ҳәа, аха уи, нас, ус иҟам аҭагылазаашьа. Ауаҩы ианаамҭоу дышьҭалароуп абольницаҟны, ианаамҭоу иҽихәышәтәыроуп аҩны, иара ачымазара, иара аҭыԥ амоуп, иара аамҭа амоуп. Ачымазцәа рыбла ихубаалоит араҟа аус зуа зегьы гәыблыла ишырзыҟоу, дара ирҳәоит ахылаԥшра бзиа шрымоу, аԥсреи абзареи шрыбжьагылаз, аха аҳақьымцәа ирыбзоураны шьҭа аҩныҟа ицартә ишыҟоу. Шаҟа мш ҵуеи ара шәышьҭеи? Шьҭа 12 мш раара ҵуеит. Шәхы шԥажәбо шьҭа? Ушьҭа хар сымаӡам, иҭабуп идуӡӡан. Алаҵаҟа шәцахьазма? Ааи, алаҵаҟа сымцаӡацызт, убри ак хар сыман, аха ушьҭа иҟаҳҵозар акәхап. Зегь шәхазыноуп, зегь шәыбзиоуп, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ҳашәхәышәтәит ирласны, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит абра ишьҭоу зегь ҳахьӡала. Абри аҩыза акоманда џьаргьы иҟаӡам. Шәхы шԥажәбо уажә шәанааи? Прекрасно, иахьа сҭыҵуп. Шәанааи шәышԥаҟаз, ишәыхьузеи? Плохо было, цәгьала сыҟан усҟан, сышьҭан, сгылар ҟаломызт. Ааи, сышьаҵан сызтәом. Ус, ушьҭа исыбаргьы, шьҭа сыбзиахеит. Алаҵаҟа шәцахьазма? Мап. Едуард Быҭәба иҳәеит, ачымазцәа рыҿцәажәара акыр шаҵанакуа, ирыгу иаразнак ишуарҳәо, ари ахәышәтәырҭаҿы макьана ауадаҩрақәа ҳәа акгьы ыҟам, азгәеиҭеит аминистр. Алечение шԥацо, акыр рыгума, ирҭахуи? Убри ҳарацәажәеит, обход ҟаҳҵеит Асҭамыр Қарбеевич Гәыниеи ҳареи, аҳақьымцәа рызегьы ҳахәаԥшит аҭагылазаашьа шыҟоу. Абри иахьаҳбаз, ҳахьрацәажәаз, зегьы ибзиан, аҭак ҳарҭоит, седру зегьы ҳамоуп ҳәа ҳарҳәоит. Иашаҵәҟьан аҳақьымцәа ара рызегьы, аперсонал иҟоу зегьы, дасу илшо зегьы даара ибзианы иҟарҵоит, ирылшо иҟарҵоит, еиҳангьы иҟарҵоит, уахы-ҽынгьы абра иҟоуп. Аинфекциатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Асҭамыр Гәыниа иҳәоит иахьатәи аамҭазы ахәышәтәырҭа штәу. Уи адагьы, омикрон ҳәа изышьҭоу ковид чымазара хкы зыхьуа аҳақьымцәа шмаҷым, аха макьана ҳаизхоит, ҳахәшәқәа ракәзар иҳагӡам, зегь рыла ҳаиқәшәоуп, иҳәеит Асҭамыр Гәыниа. Фатима Гергиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.